Joto no phai kaham, bo Kchuha ni Khorang YouTube channel wo, akhe phai di tini yo pho chung laithanai man dei khe Isor ni kautma no tini yo chung joto sraha somoi ri ye chung khnalai phi na. Akhe tini yo chung khnalai nai bo Kaubru audio Bible deing yo tini chung Isor ni kautma tini yo chung khnalaima khe video number wo khe 5 ong ha. Akhe msong songskouhma ni bo no se tini yo chung khnalai nai. Akhe kaumkhrouh wo soimo khebu Jisu bini sichu khrouhchingnoi no hoihmo. Abo ni kautma no tini yo chung sraha chung khnalai na. Abo ni khe Jisu abo khrouhchingnoi rao no reingthum ye brao no biaram hamri yag naima bai mtai hamya no mchem yag naima ni phaing ri ye, akhe bung brao no Isor ni ha ni kautma sakhouh yag naima bai biaram hamri yag naima hing ye hoih ha. Akhe bung brao ni thing yo sa ha, Nrao berai yag naima ni khe ye mungha pho ta tui di, latha pho, khorja ong pho, mai ong pho, rang ong pho, akhe kutai ong pho, kangnoi ta tui di. Akhe je nrao hahsoingmo nouh wono tong di, akhe aro ni no nrao bahchalainang di. Akhe je nrao thanng thing yo ni brouh rao nrao no lasao ya ong khe, nrao abo para wo bera ni phuh wo brao ni khe ye nrao ni yapha haduri puka ye khuiphi di. Are ong khle brao bahchalainang ha, akhe kautma kaham sakhouh dei sakhouh dei, raohya buya hamri dei hamri dei, para para hingphlai ye thannglai ha. Herod mangbu kha yagmo. Arphuh wo ha tuinaiha Herod jesuh tang yagmo rao no khnapai mi, bung bari mangbu kha yag ha. Tma hing khe, keha keha bai sakhnari yag mi, Johon se kthoi ni bahcha mi hing ye, áda brouh bai khebu Eliyo nuh yagphai mi hing yag ou. Akhe áda khebu ake phuh ni duari keha suh bahcha mi ong nai na hing ye sanai sa ou. Arphuh wo Herod sa ha, Johon no le ang se bkhrouh taingso ye khui ha, himba bodei rao khna yagmo brouhha ba sbo ongphi ha la? Saisiba brouh no Jisu chárimo. Abo ni khe sichu houhgra rao brao pherao ye Jisu no brao tma tma khe sapai khnariphai ha. Akhe Jisu brao no tui ye Bethsaida hing yag naima para wo knoihnang thanng ha. Usom rao abo no si khle brao bung no ruhphrehnang ha, akhe bung brao no khakchang lasao ye Isor ni ha ni kautma no brao ni thing yo sakhnari ha, akhe hamri yag ni nangnai rao no hamri ha. Akhe sakhangsa khe abo khrouhchingnoi rao no phai ye Jisu no saphai ha, Usom rao no hoihsi di, brao janjan para wo thanng ye tong ni chá ni mainamo dei. Tma hing khe, aro wo le brouh kroi zaga wo chung ma tong mi ba, ro wo le brouh kroi zaga wo chung ma tong mi ba. Nrao, himba Jisu brao ni thing yo sa ha, Nrao se brao no le mungha suh chá yag naima ri di. Brao sa ha, Chini thing yo le ruti lahba akhe á mangnoi ni bade le tre le kroi. Chung se thanng ye bo joto brouh ni bandra wo chá yag naima pai ya ong sing khle. Tma hing khe, aro wo khano brouh saisiba tui ká ye tong mi. Jisu bini sichu rao ni thing yo sa ha, Brao no kurnoi-chi tui khe ye mchong mchong khe achouh ri di. Sichu rao abo dei khepai khe, Jisu abo ruti lahba bai á mangnoi no la ye nougkha wo naisa ye hambai risa ha. Akhe abo rao no skaoh ye usom rao no baoh ye ri yag naima hing ye sichu rao ni thing yo ri ha. Akhe brao chá ye houhkchangpai ha, akhe sichu rao ag wo khui yagmo bkrai no thum ye la mi lhai khongchinoi ká ha. Pitor Jisu ni kau no sakhouhmo. Waiha Jisu Isor ni thing yo saohhung khe uaingsouhma saing tong phuh wo sichu rao bini thing yo phai ha. Arphuh Jisu being ang no sbo hing ye choung hing ye brao no swunng ha. Brao kau pherao ye sa ha, Áda le Johon baptisma rinaiha, áda khe nung no Eliyo, akhe tre brouh khe nung no ake duari rao bsing ni keha bahcha mi hing phrung ou. Jisu brao no sakhlai ha, Akhe nrao le ang no sbo hing ye choungphi? Akhe Pitor sa ha, Nung le abo Isor ni Mesia sei. Jisu bini thoi yag naima bai kosla ni kau sasaomo. Himba bung bo kau no keha no pho ta sa di hing ye kraohma khe kchaih ha. Bung tre saphi ha, Mnusu Bsala le hamung sning ya dugu se ma kong nai, houhgra rao bai, aokchai ktor rao bai, akhe Tuimungma phrungnai rao bai gona khe yag ya ong nai, akhe bung no mthoi pho mthoi yag nai, himba salthamma ni sal wo khe thangsaphi nai. Akhe joto brouh ni thing yo bung sa ha, Je brouh aini loge wo phai ni choung sing khe, bung sasaoh no choungkhlai ya ye bini kros no salboi khosa tui ye aini loge wo phai thou. Tma ong mi, je sasaoh ni rangma no drao ni choungnai suh le abo no bung kma yag nai. Akhe je brouh bini rangma no aini baoh ye kmari nai, bung abo no drao mai nai. Tma hing khe, keha brouh purthimbi manang no mai ye sasaoh no kma ye bukcha ong ye thanng khle, abo bini tma le kamaimo tong? Aini baoh ye akhe aini kautma ni baoh ye lachi yag nai brouh no le Mnusu Bsala pho bini phaing bai, Mpha akhe kchuha ni angel kthar rao ni phaing bai phai phuh wo lachi yag nai sei. Himba ang nrao no kaugboino sa ha, ro wo bahcha ye tongnai rao áda le Isor ni ha no nuh ya khosning skang le thoimai nai ya. Bo kau rao no sapaimo salchaihtui ni yakgu wo bung Pitor, Johon akhe Jakob no loge wo tui ye Isor ni thing yo uaingsouhma saing ni hathái yo kasanang thanng ha. Akhe Jisu uaingsouhma saing phuh wo bini muhkhang brom slái ye thanng ha, akhe bini rri phoihkhau ye choung ye kara khau thanng ha. Akhe nai di, brouh chlangnoi Mousi bai Eliyo bung bai kau salai ye, brao chumari bai phai ye Jisu no Jerusalem wo thoi ye samung tangsouh yag nai ni kau saphai mi. Arphuh wo Pitor bai bini pal tongnai rao lihlai khe thupai ye thanng ha. Himba siphai khe, brao bini bsaoh choungmo bai abo brouh knoi rao no bung bai bahcha ye tongmo no nuh ha. Akhe brao, akhe abo brouh rao bini thing ni bahchanang ni ong phuh wo Pitor Jisu no sa ha, O Chubagraha, chung ro wo tongmai khe ham ou. Phai di, pasa khongtham la na, nini baoh ye khongha, Mousi ni baoh ye khongha, akhe Eliyo ni baoh ye khongha. Bung tma ma sa ha, mungha pho bung buju mairuh ya. Bung bo kau sa tong phuh wo, chumui dulha phai ye brao no gbolphai ha. Brao abo chumui yo hah kheno brao kriphrungpai thanng ha, akhe abo chumui ni bodei khe khorang baihkhouh ha, Bo le ang sala só sei, ang songmo brouhha, bini kau no khna di. Akhe abo khorang kau sapai khe, Jisu sahung chouh ong ye thanng ha. Akhe arphuh mol rao wo brao je nuhmo ni kau keha no pho mungha pho sa ya ye phruh khe tongpai ha. Mtai hamya rom yagnaiha no Jisu hamrimo. Abo ni tre sal deing yo brao hathái ni mkhaih khlai phai phuh wo usom rao gbangma bai bung malai ha. Akhe nai di, usom rao bsing ni keha brouh chrihkhau ye sa ha, O Chubagraha, ang sala no nai yag naima ang nung no ma ka baohja ou. Tma hing khe, bung le aini keha chouh chouh tongmo bsala ja sei. Akhe nai di, bung no mtai hamya rom ou, akhe bung atkasa chrihkhau ye thanng ou. Abo mtai hamya bung no mthor khruh ye rom khe, bini khutoi buspoung pouh pouh khe baihkhouh ou, akhe bung no chrihkhauri ye hoih ya ha ni le yak kar ya. Nini sichu rao no abo ruhkhlai yag naima hing ye ang kabau ha, himba brao le mai ya. Akhe Jisu sakhlai ha, O khathoi ya rao, akhe lama kronai mchong rao, ang bsuhu baluh ri ye nrao bai tong ye nrao ni khe ye jromsoingmai si ni? Bsala no ro wo tuibi di. Akhe abo chraiha bini thing yo souhphai khe, abo mtai hamya bung no khuisuh ye kláiri ha. Himba Jisu abo phola hamyama no khorai ye abo chraiha no hamri ha. Akhe joto brouh Isor ni samung ktor no nuh ye lih ong yagpai ha. Jisu uchih bung thoi yag naima ni kau samo. Himba arphuh wo pho je bung tangmo suh no lih khe ma tong yagpai kho ong mi. Jisu bini sichu rao ni thing yo sa ha, Bo kauthai rao no nrao ni khunju bsing yo chlih khe hah thou. Tma hing khe, Mnusu ni Bsala no le brouh rao ni yak wo yaphaih ye ri yag nai sei. Himba nrao bo sa yagmo no bchimai ya, akhe abo no brao bchi ye lamai ya kho. Akhe abo no brao bchi ye lamai yamo dei khe káphoh ye tong yag ha. Himba brao le abo sa yagmo no Jisu ni thing yo swunng ye raohlai ya. Sbo le Ktorther. Arphuh wo brao ni bsing yo sbo le ktorther hing ye sagruhlai ye tonglai ha. Himba Jisu brao ni khaphang wo choungmo no bchimai ye bung chrai keha no la ye brao ni samm wo bahchari ye sa ha, Je brouh aini mmung wo bo chraiha no lasao nai le ang no no lasao mi ong ha. Akhe je brouh ang no lasao nai le ang no hoihkhlainaiha no no lasao mi ong ha. Tma hing khe, nrao joto ni bsing yo je stehther bung se ktor. Nrao bai phehlai yama le nrao ni pal nou. Akhe Johon kau pherao ye sa ha, Chubagraha, chung le nini mmung bai keha brouh no mtai hamya ruhkhlaimo nuh ou, himba chung bung no mthaoh hoih ha, tma hing khe, bung le chini loge yo ruh ya ong mi. Himba Jisu brao ni thing yo sa ha, Bung no ta mthaoh di, tma hing khe, je brouh nrao bai phehlai yama le nrao ni baido nou. Samaria ni brouh rao Jisu no lasao ya ongmo. Arphuh wo Jisu no ksuha wo tui yag naima ni sal sampha sa khe, bung Jerusalem wo thanng ni skang nang ha. Akhe Jisu bini buskang wo kau krungnai rao no hoihsao ha. Brao thanng ye Samaria rao ni krungha para wo bini baoh ye zaga zai khe sao ni. Himba bung Jerusalem ni bkhaoh bai skang ni hing ye brouh rao bung no lasao ni choung ya. Akhe arphuh wo Jisu ni sichu rao Jakob bai Johon abo no nuhkhle brao sa ha, Chubagraha, nung chung no nougkha ni hor khuikhlai ri ye bo brao no khamkle ri ni de mchu? Himba brao ni bkhaoh naihoih ye Jisu brao no khorai ha. Abo ni khe brao tre krungha para wo hingnang thanng ha. Jisu ni sichu ong ni choungnai rao. Brao lama hinng tong phuh wo keha brouh bini thing yo sa ha, Ang pho nung thanng thing yo nung bai thanng nai, Chubagra. Akhe Jisu bung no sa ha, Siyal rao ni le mkhor tong ou, akhe nougkha ni tau rao ni pho mthoih tong ou, himba Mnusu Bsala ni le bini bkhrouh toingthai borko krungha pho se kroi. Abo ni khe Jisu tre keha ni thing yo saphi ha, Aini loge yo phai di. Himba bung sa ha, Ang skang thanng ye apa no phohpaigra nou. Himba Jisu bung no saphi ha, Kthoi no brao kthoi bai phoh yag naima ma khe bera di. Himba nung le thanng ye Isor ni ha ni kautma no se sakhouh di. Akhe tre keha sasa ha, Chubagraha, ang nini loge yo ruh nai, himba skang wo aini nouh brouh rao no sa ye khuibigra nou. Himba skang wo aini nouh brouh rao no sa ye khuibigra nou. Jisu bung no sa ha, Gada wo rom ye uklau wo naikhlainai le keha brouh pho Isor ni ha ni baoh ye chuh ya. Khe takhu rao, tini yo le chung bo Isor ni kautma chung khnalaimo bo suh no ong nai. Akhe bo video khe number 5 video ong ha. Are mi nrao joto uaingsouh ye khalau ye nrao khnalaimo ni baoh panda wo bari khe khakchangmo kauma sa ou. Ong khe abo dei khe no buskang wo pho chung uchih Isor ni kautma bo Kaubru audio Bible ni deing yo chung khnalai phi nai. Are mi joto no khakchang ha, Isor se joto no kta khe srabo ri thou. Amen.